Pues Plan Rosebud es un proyecto producido por el CEGAC, por el Museo de Arte Contemporáneo de Santiago de Compostela, que se realizó entre 2006 y 2009, finales del 2008 acabamos, y se presentó allí a finales del 2008 y estuvo durante parte del 2009. Es un proyecto de investigación que, además de dos largometrajes, Rosebud 1 y Plan Rosebud 2, que es lo que podemos ver en la exposición, ha dado lugar también a un libro, a una serie de seminarios, bueno, a una serie de diferentes formatos que desarrollamos durante ese tiempo y que básicamente estaban centrados en el momento que en esos años se estaba viviendo en el Estado español en torno al debate de las políticas de memoria, en concreto respecto a la ley de memoria, y está centrada, la primera parte está centrada en los lugares de memoria, en qué hacer con estos lugares, cómo museificarlos, reciclarlos, convertirlos en lugares turísticos, como ha pasado en algunos casos. Y la segunda película está centrada en los años del tardofranquismo y la transición, en concreto en los movimientos sociales, tanto sindicatos, movimientos vecinales como movimientos de gays y lesbianas, movimientos feministas, y también en torno a la producción cultural, a la muy rica y muy activa producción cultural que en ese momento estaban conformando, yo creo que fueron los auténticos protagonistas del proceso transicional. Pues el proyecto surge, yo creo que en parte por la oportunidad del momento. Obviamente los temas están en el aire y bueno, yo como artista siempre trabajo sobre temas que tienen que ver con mi realidad inmediata, sobre todo con cuestiones relacionadas con las políticas de memoria, las relaciones de la representación con la memoria, de la representación del trabajo. Todo el bagaje anterior estaba en esta línea y obviamente en ese momento era especialmente oportuno, ya que había un debate social que respondía a una preocupación que yo creo que sigue ahí, que más o menos todos hemos hablado en algún momento, cuáles son las rémoras o las herencias de una dictadura y en qué medida vamos a reconocer, aunque solo sea simbólicamente, el trabajo de las personas que han hecho, de las personas normales, del trabajo diario que han hecho para que volvamos a un estado de derecho como el que tenemos ahora. Pues supongo que en algún momento tendrá continuación, tendrá continuidad, porque cuando estábamos en el proceso de construcción de Plan Rosebud, realmente el material, tanto grabado por nosotros como el material de archivo consultado, ha sido tan rico y hay tantísimas horas, tantísimas líneas, digamos, narrativas que han quedado fuera de las dos películas, de los dos largometrajes, a pesar de lo largos que son ambos, que duran 2 horas, que realmente imagino que en algún momento habrá continuidad. Pero también es verdad que ha sido un proceso muy agotador y entonces en este momento estoy trabajando sobre otros aspectos relacionados con la identidad y sí, en cierta medida con esos años anteriores, con algunas décadas anteriores a lo que estamos viviendo ahora, pero sobre todo relacionado con las políticas de identidad, relacionado con el paso de lo que podríamos denominar las políticas de clase a las llamadas políticas de identidad durante los años 80. Pues ha sido todo un aprendizaje, la verdad, estar 3 años rodando y montando el material, entrevistándonos no sé, hicimos alrededor de 70 entrevistas, realmente el archivo de entrevistas es riquísimo. Lo que más me ha sorprendido, pues yo diría que la generosidad de las personas que han hecho la transición desde abajo, la transición real, la lucha contra la dictadura en su día a día, y las que han demostrado mayor generosidad y mayor, yo creo, no sabría cómo denominarlo, mayor
ilusión con lo que ha sido el proceso transicional. Creo que tienen derecho, algunos de ellos se sienten muy satisfechos de lo que ha ocurrido, y otros son muy críticos con el proceso transicional, pero en todo caso todos ellos han sido enormemente generosos, y bueno, toda mi admiración y mi respeto a las generaciones anteriores que han permitido, entre otras cosas, que estemos aquí hablando de la dictadura como algo pasado.